Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aziyar hóbor uwá bicí mazar hóbor báiyain ól. Onorá zodi mis goródde hoddún hoilé onorá mani gunárit tákiba, faile bídiyo aró guñça fúniba aziya. Ruáingar hátiyar dóriya fathi ziín asé, ítarattú Bangladec adde Bormar bodhar elakar mazé tobahi macaiyé dé, iínor babute adde. Ar militeri kaunsilor torfóttu ziín niki hospitalor mazé hámla goijjé dé asé, éçe ziín manúic moijjé dé asé, awam pablik hoddílla dekór, burá buri óileyo iín asól ítarar hákikot tuáñra nozano óite fare, kessúye hóbor ibá zani faribá. Aró oinno oinno kessú hóbor asé, onoráre aññí age diyan iín hoiyúm, bade baki thaim táile hoiyúm. Te báiyain ól, aziya tarík óilde 14 tarík Disembor 2025, aziya din óilde roibar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yían Bangladecór midiyar mazé leikké dé motafe, Bangladec adde Bormar bodhar elaka ziyán ki Kossa Bazar hoódde asé, yíanor ataramor mazé endilla goto haliya binna thaimor mazé 13 taríkor din riya beca beci hátiyar ókkolor awaz ókkol fúinne, bolke hátiyar ókkol maijjé dé íinor zoriya endilla bodhar elaka adde éçe ziín niki diya ókkol asé dé asé, íin ek mota dairek andár andár ói giyói, duñá duñá ói giyói. Yar baade ar endilla beca beci hátiyaror gula ókkol Bangladecór ókkole zai baade Bangladec íta manúic ókkol ziín ítarar góror adde zaga zagar mazé foila giyói, ar farailla manúic ókkol beca beci dhorot hófot asé hoiyóre endilla Bangladecót táke dé ziín awam pablik Teknafor mazé Ukiya baade ziyán niki Bangladec adde Bormar bodhar elaka Gumdum, Naikkansori hoódde asé yá, iínor mazé. Yar baade aró Bangladecór midiyar mazé leikké dé, éçe ziín niki ítara Bormat, mani Bormar ókkole maramari ókkol soillé dé asé, íinor zoriya gulir gula ókkol aiyóre Bangladec íta maincór salor uore, thoinor uore, mani añárar éçe zór dile borok foille hodún gurum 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 awaz fore dé, añára Arkanor mazé dura ehsas gorá noza, terfal giya wa, mani naras sáni adde hotá sáni di sabe, thoinor sáni óile saf gorí gorí buza za. Te yar baade aró eto boro no bodda bodda hátiyar ókkol maijjé dé íinor mazé afosor mazé. Te ziínor zoriya gór-dor mani tottoraiyé hoódde endilla zana giyé. Ar zibá niki maramari soillé dé asé íba fuañittar thaimottú dóra dóri aró goto haliya cónibaror din dinor andaz gorí aró 8 9 baze dé tun foijjonto maramari íba soillé en hoiyóre hóboror mazé hoiyé. Mani ítara hoiyé dé motafe lagatar 4 gónta hañsé hañsé ziyán niki Teknafor Waikkong hoódde asé, ei yíanor atarafote eriya. Yar baade endilla aró endilla Teknafor Waikkong hoódde yá, yíanor endilla uggúa membor, zibár nam óilde Sirajul Mustafa Lalu hoiyóre nam. Íbar torfóttu hoiyé dé, hoóde ziín niki hátiyaror awaz ókkol soledde asé hoóde bodda bodda, íin hoóde fuañitta mani fojoror agottú dóra dóri aró hoóde endilla bar bar hoóde añára fúinni hoóde. Ar ziínor zoriya niki hoóde añárar Waikkongor mazé táki dé amar ziín manúic ókkol asé, beca beci dhorot hófor mazé asé. Ek lombor mazé hoóde beca beci bodda bodda hátiyaror awaz ókkol, ar dhíkkattú hoóde endilla gulir gula ókkol hoóde eçe añárar zaga bazagar mazé aiyóre fororgói Bangladecór Waikkong hoóde yíanor atarafor mazé en hoiyóre. Yar baade endilla aró uggúa Bangladecór manúic zibár torfóttu riport zanaiyé dé, zibár nam óilde Muhammad Hussein, yar baade ar zon nam óilde Abdul Kuddus. Buijjó niya? Ítara Waikkongor bazar hoódde yá, e bazaror iyar mazé táke dé. Te yar baade ar zon óilde zibá niki Sarwar Alom hoódde asé, íba óilde Baluhali hoi ziyán fara asé dé asé, yíanor mazé táke bóle. Foila cúruttu ítarar góror mazé aiyóre endilla uggúa bodda gulir gula aiyóre, ziín niki motor asé dé asé yá, íin aiyóre foijjé goi, mani ziyán nabdoijja asé dé asé, nabdoijjar uttor fara ziyán niki asé dé asé eriya, buijjó niya, éikkattú eriya. Te yar baade endilla aró éçe mani ziín niki ítara dekédde asé, fojor fojor faredde thaimor mazé agagura duñá duñá ói giyé goi en hoiyóre hoór. Mani fuañitta thaimor mazé awaz fúinne dé, zehón fojor fúrai giyé goi, ítara agagura beca beci duñá ókkol dekké hoiyóre hoiyé. Yar baade ar zon Nurul Abbas hoiyóre nam, buijjó niya? Zibá óilde Muhammad Hussenor fua. Íbar torfóttu hoiyé dé, ziín niki gulir gula ókkol soillé dé asé, ínor hoóde awaz hoóde beci bodda bodda hoóde añára fúinni, Bormar de Bangladecór bodhar elakattú. Yar baade hoóde Asimir mazé hoóde endilla duwá hañsá hañsí gulir gula hoóde añár góror ziyán niki sal asé dé asé, thoinor uore aiyóre dhum dhum foijjé goi. Buijjó niya? Yar baade añára hoóde beca beci dhoraiyí, ar endilla kessú gula ítarar góror bútore goillé hoóde oinno hóboror mazé leikké. Yar baade ar ziín niki maramari óiye dé asé afosor mazé, íin endilla fuañitta dóra dóri 8 baze foijjonto hoóde soillé añára andaz motafe. Yar baade areggúa Sarwar Alom hoiyóre nam, íbar torfóttu zehón gulir gular hátiyaror maramarir awaz fúinne, toratori íba adde íbar fuain suain ziín niki asé dé asé, góror bútore góli baade ze zagar mazé mani hátiyar gólte mockil óde asé, endilla zagar mazé aiyóre mani ki nohó lukai táikke en hoiyóre hoiyé. Yar baade bolke ítarar atóttu en hoódde mani haf cúitta hoódde hátiyar ókkolor zetará niki ze zagar mazé hátiyar soillé de asé, yían loi dháke dháke mikká hodún ziín niki gór ókkol, fara ókkol, Bangladeci íta ókkol táke de asé, ítarar atóttu ze thaimor mazé bodda bodda hátiyaror gulir gula ókkol, awas ókkol neeler, yar baade thoino uore forer. Endilla aró bolke ítarar bútore kessú maincé zehón ekka ekka fuar faitté, baade zaiyére uñçáror mazé tuadde eçé beca beci gulir gula ókkol faiyé de asé, ziín niki gorom gorom gulir gula ókkol ítarar atóttu hoór. Yar baade endilla aró zaga yíanor mazé duty goré de Bangladecor uggúa fulic, mani Waikkangor area zibár nam óilde sub inspector zibár nam Khokon Kanti Rudra hoiyére nam óite fare, hintu nam holla sóiyi no óile galot maf gorí diyó. Íbar torfóttu hoódde ziín niki hátiyaror awas ókkol asé de asé, iín Bormar ókkolttu aiccé de, yáni Bangladecor ókkole no. Toi yar baade ziínor babote endilla fulicoré yó zanaiyé, iín mani maincór góre góre zaiyére gulir gula mula foijjé de dhoilla bodhoilla iínor babote en hoiyére. Yar baade aró kessú riport zanaiyé de Bangladecor ziín niki Palongkhali hoódde asé, yíanor endilla farailla maincór endilla uggúa ukatha óisorom endilla mikká óde area zibár nam óilde M Gofuruddin Choudhury hoiyére, íbar torfóttu hoiyé de endilla ziyán niki Bangladecor Ukiya hoódde asé, yíanor mazé endilla aró zaga zagar mazé endilla goto guzori giyé de Disemboror 11 tarikóttu dóra dóri óre Bangladec adde Bormar border elakar mazé maramari ókkol soler, zendilla niki Rahmot Bil hoódde asé, yar baade Damankhali hoiyére asé de asé, ar zaga iínor mazé yó. Yar baade aró ítara bóle endilla beca beci malumat ókkol faiyé, endilla mani maramari ókkol soler de ziín asé. Toi iín mani ítara yekinor sáte hoódde ki, ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé de asé, iín loiyóre Ruáingar ziín hátiyar dóriya party asé de asé, añárar báiyain ókkol onora hoi faro. Ítarar babote, ítara mani ítarar afosor mazé dormiyanor mazé soler de iínor babote hoiyé. Yar baade ar dhíkattu Bangladecor, mani, sorry, Bormar ziín niki navy asé de asé, Bormar hókumotor torfóttu zaga ba zagattu Mog bagi ókkolore mare de bodda bodda. Iínor babote oinno oinno kessú hóboror mazé dekíte dahá giyé. Hér zene bok Bangladecor uggúa reporter zibár nam óilde Azizul Hok Rana hoiyóre, íbar torfóttu hoódde Borma adde Bangladec border elakar mazé, yar baade ar Gumdum Tundu ziín niki asé, iínor zagar mazé yó hoódde kessú thaimor mazé yíantu hoto kessú thaim eri ek sátta der sátta anik añára hoódde cánti nizamor sáte hoódde zindigi guzari faijjílam. Yar agottu hoódde beca beci maramari ókkol soillíl, añárar raittor gúm haram ói gílgoi, mani cánti hári gílgoi dilottú. Yar baade abbar aróbbar dubara hon goto haliya foruttu dóra dóri óre, 11 tarikóttu dóra dóri Disemboror, ódode Bangladecor adde Bormar border elakar mazé hófnak hálot zibá asé de asé, íba abbar toiyar óiye, en hoiyóre hóboror mazé zanaiyé. Te yar baade báiyain ól eçé ítara eçé lamba gorí gorí lekí de asé, iínor babote beca beci. Te onoráre añí yíanor babote eddúr zanailam. Onoráre añí baçí biki ekkán hóbor hunai, yían huno age, yar baade añí kessú hotá hoiyum. Aijja 13 tarík, 12 mac, 2025. ARA loi, Islami Mahazor fuain loi, ARSA r báiyain loiyóre, añára tiní gurufe mili zuliyóre, Arkan Army loiyóre e hámla uwá gorá zadde. Zobordos maramari, alhamdulillah, onora bek. Endilla lamba lamba duwá hañsé hañsé video neille báiyain ól onora social media estemal goródde dikkot táibo. Toi Rohingyar bahádur nojuwan báiyain, zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé, ARA asé, Islami Mahaz asé, ítara tiní party miliyóre goto haliya 13 tarikór din Mog bagire hámla goijjé hoódde, iínor babote ítara video yíanor mazé hoiyé. Toi onoráre añí hoilé Bangladecor media ókkole hoiyé de uwá, iínor babote ítara hoiyé de, buzí faijjó niya, media ókkolor mazé lekí de. Lekin eçé zibá video mazé ARSA, ARA, Islami Mahaz tin jamator báiyain de miliyóre zibá maramari goijjé hoódde asé. Añí nize ar fura Rohingya koumiye dua goré endilla goríyore goríbolla. Lekin yián waki hoddúr sóiyi, hoddúr golti yián hon añí yekinor sáte hoi no faijjum. Tuáñra kessú báiyain de attack gorí aibá, tui hoi faro né, tui dikkó né, ítara goijjé de en hoibá buli. Lekin añí onoráre video hunai de, kiyólla hunai de en hoddé hoilé, yián ekkán kúcir hotá Rohingya koumolla buliyóre. Rohingya koumor bútore endilla duwá tin no báiyain de, endilla dui tin dikkáttu miliyóre ducmon ókkolore maijjé hoddé no hoilé yián ekkán beci bodda, mani kúcir hotá. Buzí faijjó niya? Te etolla buli óre yián añí onoráre fúnai de, ar yián bea maramari waki óiye de sóiyi gotá haliya. Ar maramari ibá ónor zoriya hondíkkattú hozon moijjé de, hozon gáli óiye de, añí 100% yekinor sáte hoi no faijjum, no fai. Te agor zodi faijjó no hoilé mui nize onoráre zanaim, añárar endilla aró bára bála báiyain ókkol asé, ítara yó zanait fare onoráre zodi. Buijjó né? Ba, yar baade mui mikká fúno. Yar baade ehem hóbor ziyán asé, yián báiyain óla. Toi onorá hoi faro, añí onorár modde kessú foto di, Iín eén códoroinna fothó no. Iín hondilla fothó hoilé añára Ruáingga koumor bútore añárar uggúa freedom fighter zodi Allar rastar mazé kurban óiye dé hoddé hoilé, íbar fet furanir zoriya kessú báiyain de añára Ruáingga koumor bútore íbar fothó ókkol ítarar mani social media mazé tulí di. Endilla ódode Mogor media ókkolor mazé kessú kessú mani Mog bagi ókkolor update ókkol tulí de, ítara ódode emotion óiyore endilla tulí dil de asé, zehón iín agagura viral ói giyói fothó abar ítarar post iínoré haçi félaiye. Buijjó né, onora bóut zat dikká táibo háir. Iínor babote Bormar military council or torfóttu hoiyé de, endilla edin zibá niki añárar Arkanor Mrao town or mazé 500 pound ola duwa hañsé hañsé bum félaiye, endilla public hospital or mazé, buzí faijjó né, December or 10 tarikor din ratiya. Toi endilla íba baade yó endilla military council or torfóttu lagatar warawari 2-3 din Mog bagi ókkolore zaga baza mazé zaiyóre hamla ókkol goijjé, onora deikkó. Toi zibá niki military r hotá hoibar ejazot asé de, general zibá niki Zaw Min Tun asé de asé, ítar torfóttu hoiyé de, éçe ziín niki bum ókkol maronor zoriya hospital, ziyán niki Mrao mazé, ziín awam manúic moijjé hoódde asé, iín awam public no, iín asólot mazé hoódde hoódde hoilé, iín Mog bagi namor Mog terrorist zalem ókkol ziín niki asé de asé, ar Mog bagir supporter ókkol, yar baade endilla ítarar family member ókkol en hoiyóre yó military council or torfóttu zanaiyé, yar baade aró kessú éçe endilla Mog bagi ókkol zaga baza mazé lorai goijjé de, iínor mazé gali óiye de endilla kessú manúic ókkol ó asé, en hoiyóre military council or torfóttu zanaiyé. Yar baade military council or torfóttu aró hoiyé de hospital ziyán niki asé de asé, yíanoré especially Mog bagi ókkole aró oinno oinno Mog bagi loi miliyóre ham goré de member ókkol ziín niki asé de asé, ítarar yían morkos banaiyé, gáñthi dhoilla gorí hoi faribá onora. Toi ziyán niki hospital ziyán niki asé de asé, yían ekkán hospital ziyánoré already bondó gorí félaiye elaniya hísabe. Buzí faijjó niya? Lekin afosor mazé bútoijje, bútoijje yíanor mazé Mog bagi ókkolor dhoilla bodhoilla gair kanuni activity ókkol sole de, en hoiyóre eçé hóbor mazé mani military council or torfóttu leikké de motabek Bormar media ókkolor mazé leikké de, endilla zana giyé. Yar baade PDF óite, yar baade BPL zibá asé íba óite, endilla aró dhoilla bodhoilla ziín niki party ókkol asé de ítarar yían morkos banaiye en hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki military council or torfóttu hoiyé de motabek, iín ziín niki hamla goijjé de asé, iín ziín terrorist ókkol zalem Mog bagi ókkol asé de asé yá, ítarar nam diyé counter terrorism operation hoiyóre ítarar torfóttu nam diyé de military council or torfóttu. Endilla gorí gorí ítarar maijjé en hoór. Bolke endilla mara foredde hoódde hoilé mumika tunor time ottu time zaga baza mazé ítara tuaite hoiyóre kuñir bagi ókkol iínoré maribó en hoiyóre hoiyé. Te onora fothó dekór diya, Mrao Tacca hoiyóre ziyán niki uggúa post, mani page eriya, ibár mazé Mog bagir media hóbor ókkol tulé de hámica. Te ítara iín emotion ói baade moijjé de yíanor mazé tullíl né, zehón agagura foila giyé goi, te yíanoré post yíanoré haçi félai diya. Yar baade ehón hotá hoiyé de bái, enol Ruáingga koumor bútore kessú beci Ruáingga ókkole hoódde asé. Toi añárar bútore éçe hoóidde ki kessú awam public ókkol moijjé, ziín mazé niki 100 hañsé hañsé manúic ókkol gali adde moijjé de ziín niki asé de asé. Toi iín guarantee sóra ziín zinda baki asé de asé. Lekin éçe bútore tin sair zon musolman ókkol ó mara giyé de asé. Iínoré Mogor media ókkole muúntu tulí dóredde dehá zar foti uggúa post or mazé. Yar baade ar Mog bagi giyé ziín niki juru appu ókkol tuillé de asé, Ruáinggattu moloi ókkol, mizzi ókkol, Bangal ókkol, buijjó niya? Te Bangal hoilé abar onora aib no goijjó. Awam bái en hodún asé, Bangal hoilé o Bangal ziín niki nizor koumor húnfi hoó ya nizor koumor ducmon sáñt dó ya iínoré hoóiddiya. Ítara yó mili zuli dhoilla bodhoilla hodún Mog bagi ókkolor tale tale fál diyóre propaganda social media mazé duniyar muúntu Mog bagiré gom banaibólla, military hóraf banaibólla, yar baade Ruáinggar hátiyar dóro yar yó hóraf banaibólla buli óre kucíc gorédde dehá zar. Yar baade Ruáingga ókkolor torfóttu ekkán hotá hoiyé de, tuáñra ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist zalem ókkole goto bosór añárar mozlum Ruáingga maa boinain ókkolore Busidongor hospital or mazé sahara loito gil de ziín asé, ítararé tuáñra zeéndilla niki maijjó berhámotir sáñte bodda bodda hátiyar ókkol drone loi tuf ókkol mari, rocket ókkol mari mari. Endilla tuáñrar uore Alla rahe thala lodore tuáñrar ziín niki sáñti kuala de asé Borma, ítarar zoriya tuáñraré fusar, bolke tuáñraré ódode Allaye honó hálot ma bordac no goríbo, Ruáingga mozlume bordac gorédde en hoiyóre beca beci Ruáingga koume hoódde dehá zar. Toi duniyar media ókkol óite Ruáingga koumor media ókkolor bútore zaga baza mazé kessúye ocánti gorédde yó dehá zar, kessúye mani kúci gorédde yó dehá zar, ducmon ókkol gom óiye en hoiyóre. Te hé añára nize hóbor hoiyá de hísabe añára eçe gom ó hoi no farir, hóraf ó hoi no farir. Baki tuáñrar uore faisala, buzí faijjó niya, ki gom óiye, hóraf óiye, ken ken óiye. Te Bormar hókumotor torfóttu adde ze niki Mog bagir kessú supporter media ókkol, page ókkol asé de asé, ítara waki confirm goijjé de yián sóiyi, ére beca beci Mog bagir member ókkol moijjé de sóiyi, ar yar baade endilla ítarar family member ókkol moijjé de, ére awam public or dhoilla zin niki asé, ítarar maa baf egana ucce beçiyain, te dabai tabai goittó giyé de, ére ítarare mani saitó giyé de endilla óibo de eriya, buijjó né? Yar baade ar musolmanor bútore zin niki hodún dui sair zon mara giyé de dahá za de asé, ín añí hondilla hoi no faijjum, sódor óinna waki awam public, yáto ítararó beçain teçain fuain suain Mog bagir mazé goille, yáto endilla ítarare saitó giyé, endilla yián añí hono hoi no faijjum kiyólla. Rohingya koumor bútore ehón beca beci házar házar Mog bagir mazé goiliyóre, Mog bagir ziyán niki feca, mani uniform, Mog bagir uniformor bahol ziyán asé uá, bahol yián finíyore Rohingya koumore zulum goríbolla buliyóre Mog bagiye permit diyé de endilla ehón Rohingya beca beci asé, Mog bagir bahol finíyore koumore zulum gorédde Mog bagittu aró double double gorí. Ar yar baade ítara añárar musolman báiyain ókkol mara giyé, Rohingya ók, oinno koum ók, Allah tarare jonnot ata gorouk, hámica dua gorér. Buijjó né, ze niki Mog bagi, Mog zalem Buddhist ókkol asé de asé, moijjé de asé, ínolla zendilla dua goríba goró. Ói jahannamor dargá baade hono ar hono zaga nai ítaralla. Háir, eddúr céc. Assalamu alaikum.